En anglais, lorsque vous apprenez par cœur, lorsque vous apprenez quelque chose de façon mécanique, on dit you learn parrot-fashion. Parrot-fashion, apprendre par cœur. A lot of people learn parrot-fashion when it comes to English. Quand il s'agit de l'anglais, il y a des gens qui apprennent par cœur de façon mécanique. All right? A lot of children learn parrot-fashion. They learn by rote. Learn by rote, learn parrot-fashion, c'est apprendre par cœur. In this room, in this class, all the children learn parrot-fashion. Tous les enfants apprennent de façon mécanique, par cœur.